Eh, n beni. Oi, gaafara ya. Afa Yusufu n kani. N kani n yiya. Afa Yusufu. Alambro. Afa Yusufu. Ma ku tooi yɛli ni a kani. A zuɣu suŋ ka ti kpɛna maa. Suhi maa, eh? Afa maa sa zaŋ li niŋ duu. What? Naawuni zuɣu. N zaŋ mani ŋɔ duu ti ba. Nyam bɛ ni sa yɛri li shɛm maa, di sa ŋmanila bɛ zaŋla speaker nim maa na nti zaŋ li taɣili n-zaŋ tabili n takoro ŋɔ maa ni sa wumdi li shɛm maa. N sa dola duu ŋɔ ka wumdi li ka niŋgbuna zaa duɣi. Hii! Ka yi nyabiri dabba yi dab tab nyuri vɔri ni. Ayamlo! Ayamlo! O yɛde di niŋ daba ayi. Afa Yusufu, Afa Yusufu, bɔɣa gbubi ma, n baɣa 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 nyɛla n daa ti tari ba, bɔɣa gbubi kpɛri na maa, bɔɣa yaa gbubi kpɛri na maa. Kpalan tuhili bukaata m-baai ma. Lala kpalan tuhili ŋɔ maa di zuɣu bɔri ni di dila nyɛvili ka n ni kana ni a ti tiligi ma. M bɔri ni n yɛla chɛ ka di niŋ a last m bi lahi bɔri ni n nya a mini o. A mi la girl maa kɔŋko n-laɣiri o, man gba laɣiri o mi ka a kɔŋko n-laɣiri girl maa. Di zuɣu ku chɛ ka di niŋ a bahigu ka a gabi naba kana ti zani kpɛŋ ŋɔ ni a wɔɔni ma. Wula! Eh? Wula! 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 Eh? N yila sambani polo yaa n-ti laɣisi ka afa so boli ma tiya ni o yɛn laɣim ma la zɔri ka n zaɣisi ka afa maa bu ma hali ni laɣim zɔri eh, ka n gu ba ka chɛ o ba wula ka n daa yɛla ka gbani eh. ni wula niŋla vaseline bɔbi a voli maa eh. ka zaŋ waɣiri maa ui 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 di tara yaba misi ku nyɛma di bɛni mi Ni yo n chaai foto din ka a yɛn niŋ ka mirigi n nina niŋ o ka ŋun yɛn ma ni n zaŋ lɔri ŋɔ maa ni n pii zaɣ yinga taai ka chaŋ saha ŋɔ maa a yi di kuli bi niŋ o laa o o o naan ku baŋ. Afa Yusufu, n niŋ yɛda liɣiri ŋɔ maa, n niŋ yɛda. Di tumi ni a chɛ ka o baŋ yaa ka lan mali ka fara n-daa ku m ba, ka fara mi n-daa ku n yabili o. Noo ba n-nyɛ ma. Eeh, o ba ku yɛn nyɛla nyina, amaa man bi bɔri liɣiri. Afa Yusufu ti saɣiya. Zɔri maa yɛlimaŋli kaman daa zaŋ dola ka a ti pirim bipuɣimbila maa zuɣu ka tuui tuun shɛli a ni tum ŋɔ maa. Afifra ku yeli, Naawuni di daa mali dabiɛm pam ya ŋɔ. Di zuɣu ka Afifa daŋ nya ma ni ti daa nyɛla zɔri doli. Man suɣulo pahibu nyɛla chɛ a chaŋ o laamba sani nti zaŋ lala yɛtɔɣa ŋɔ maa sɔŋ ba ka a mi ba baŋ yi yɛn gbaai shɛm ka chɛ a ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa ŋuna man ku tooi wum li. Oh Asilam, oh Asilam, kai! Asilam, yiɣisima, zom Naawuni, yiɣisima, yiɣisima. Wei! Chama, chama, chama! Naawuni so man bi baŋ ni chɛfiri kalinli la n-nya a. Eh, ŋuna be shishaɣu maa. Bɛ ŋɔ m be ni lahi su kom yi de yi n zali dundɔŋ ŋɔ ni n su. Alambula beni. Eh, n beni. Oi, eh, gaafara ya. Afa Yusufu n kani. N kani n yiya. Afa Yusufu. Alambula. Afa Yusufu. Ma ku tooi yɛli ni a kani. A zuɣu suŋ ka ti yɛna maa. Zuɣu maa, eh? Afa maa sa zaŋ niŋ duu. What? Naawuni zuɣu. N zaŋ mani ŋɔ duu ti ba. Nyam bɛ ni sa yɛri li shɛm maa, di sa ŋmanila bɛ zaŋla speaker nim maa na nti zaŋ li taɣili n-zaŋ tabili n takoro ŋɔ maa ni sa wumdi li shɛm maa. N sa dola duu ŋɔ ka wumdi li ka niŋgbuna zaa duɣi. Hii! Ka yi nyabiri dabba yi dab tab nyuri vɔri ni. Afa Yusufu, Afa Yusufu, bɔɣa gbubi ma n baɣa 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 yɛla n daa ti tari ma bɔɣa gbubi kpɛri na maa bɔɣa yaa gbubi kpɛri na maa. Kpalan tuhili bukaata n-gbaai ma. Lala kpalan tuhili ŋɔ maa di zuɣu bɔri ni di dila nyɛvili ka n ni kana ni a ti tiligi ma. Ka o kpalan tuhili maa ti ma ka n ti mali yɛla maa. M bɔri ni n yɛla chɛ ka di niŋ a laas. M bi lan bɔri ni n nya a mini o. A mi la girl maa kɔŋko n-laɣir o. Man gba laɣir o mi, ka a kɔŋko n-laɣiri girl maa. Di zuɣu ku chɛ ka di niŋ a bahigu ka a gabi naba kana ti zani kpɛŋ ŋɔ ni a wɔɔni ma. Wula! Eh? Wula! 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 Eh? Ni laɣa zɔri. Wula ka n daa yɛla? Ka gbani. Ni wula? N niŋla vaseline bɔbi a voli maa. Ka zaŋ waɣiri maa. Ui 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 ui. Di tara yaba. Bɛ ʒi ku nyɛma di bɛni mi. Ʒim yirina noli ni maa. Ni yo n chahi foto din ka a yɛn niŋ ka mirigi n nina niŋ o a ŋun yɛma ni n zaŋ lɔri ŋɔ maa ni n pii zaɣ yini ka taai ka chaŋ saha ŋɔ maa a yi di kuli bi niŋ o laa o o o naan ku baŋ. Afa Yusufu, n niŋ yɛda liɣiri ŋɔ maa, n niŋ yɛda. Di tumi ni a chɛ ka o baŋ yaa kaman mani ka fara n-daa ku m ba, ka fara mi n-daa ku n yabili o. Ni o ba n-nyɛ ma. Eeh, o ba ku yɛn nyɛla nyina, amaa man bi bɔri liɣiri. Afa Yusufu, di saɣiya. Zɔri maa yɛlimaŋli kaman daa zaŋ dola ka a ti pirim bipuɣimbila maa zuɣu ka tooi tuun shɛli a ni tum o maa. Afifra ku yili, Naawuni di daa mali dabiɛm pam yaŋɔ. Di zuɣu ka Afifa daŋ nya ma ni ti daa nyɛla zɔri doli. Man suɣulo pahibu nyɛla chɛ a chaŋ o laamba sani nti zaŋ lala yɛtɔɣa ŋɔ maa sɔŋ ba ka a mi ba baŋ yi yɛn gbaai shɛm. Ka chɛ a ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa ŋuna man ku tooi wum li. Oh, Asilam, oh, Asilam, kai! Asilam, yiɣisima, zom Naawuni, yiɣisima, yiɣisima. Wei! Chama, chama, chama! Naawuni so man bi baŋ ni chɛfiri kalinli la n-nya. Eh, ŋuna be shinshɛɣu maa ni maa. Bɛ ŋɔ m be ni lahi su kom yi de yi n zali dundɔŋ ŋɔ ni n su. Dabiɛm. Ka yɛlimaŋli ku lahi tooi yɛli, to ka ti yɛrimi ka bɛ bi wumda. Ʒiŋmariba n-zoogi, ka yɛlimaŋ yɛri bi zooi sɔŋda. Ayai, wayai, ʒiŋmariba n-zoogi, ka yɛlimaŋli ku lahi tooi baŋdi, to ka bɛ tuuri li mi gabira. Ʒiŋmariba n-zoogi, ka yɛlimaŋ yɛri bi zooi sɔŋda. Ayai, bɛ ni mi mi shɛli din ni ka bɛ yɛra, bɛ yuli mi ʒiɛm baŋsim. Bɛ turila shɛba ka paɣiri bɛ maŋa, bɛ yuli mi ʒiɛm bɛ tuumbiɛri. Bɛ bi vihiri yɛla ka deera, bɛ mi bi lahi mooni yɛla ka tɛhira. Shɛba boli bɛ maŋ politicians ka zaŋ ʒiri lɛbi bɛ tuma. Shɛba mi ni serial callers ni ti ŋam nyaŋ taba. Timpil shɛli la ka. kpe n-ti doya. To a shɛli ʒiri mɛ n-tam bukɔbiga di ku giligi maligimi. To a bia ŋun tam o laɣidaya, to o mi kariya ka o kɔhi di nyɔri. Ʒiŋmariba n-zoogi ka yɛlimaŋli. Gafara. Gafara. La yili ŋɔ nim bee bi kani yɔ. Gafara. Honorable. Eh, mani. Wait. Oi. Eh. Oi. Nabe. Honorable. Eh. Yes, sir. Wọ́n jama. Ìyẹn o ka so ti pa pa kan damle ko sɛbɛ dara. Oi. Honorable, honorable. Wa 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 sampara. Sampara. Chan sa de ma mwana. To. Kamna kɛ honorable, kamna kɛ, kamna kɛ, kamna kɛ. Oi. Sisan mo honorable. Oi, marhabi. Marhabi, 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 marhabi. Oi, honorable. Amblanji. Bula. Mblanji. Bula nya blanji. Yɛtɔɣa maa. Ka kootu maa yɛtɔɣa. Ee, kootu maa yɛtɔɣa. Bula n jaɣa bi. Ah ah. Di pala yi kɔni ka ti nya. Ah, pin sheet nim maa bin bin kalli maa. Daba la n nyɛli. Ma ka ti daa tɛri shɛm maa ka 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 bi kalli maa. Di chɛ yiya. Di zuɣu yaa. A nyɛ din bɛni yaa. Ti ni dee ku bɔrimi ti ni dee looya maa. Ŋun dee naagi o o cross examination ka ka niŋ o ka niŋ o dee ka ti o report. Aba. Naawuni gafara di naam maa. Ah, di yɛrila la. N wumya wahi. Bɛ yɛn ti ti unanimous decision. Di kala biɛhiŋ. Naawuni so ti ti yɛn mɔni maa wumya. Yɛra ti ni pun orient la Ma the bilan whole court biɛri ma maa. hali biɛla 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 biɛla. Di pala ni nyaɣa ŋɔ ka oi a wumya. Nyama ŋɔ yaa. Chɛ ka gom chɛ a gom mala. Lala. A nya kootu yɛltɔɣa yaa di lan kala diɛma. Domin pumpɔŋ kootu maa ni kpɛni shɛm maa Naawuni zuɣu hali ŋun malila kpaŋ nuu binshɛɣu kam din ku yɛn zaŋ n bo nasara n nya din ka ti ya. Kuli ʒiri paan tiŋa ʒini kuɣu zuɣu. Oi! A nya ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa pumpɔŋɔ binshɛɣu kam ti ni bɔri kootu maa ni naan gafara ti mali li. Domin ni yɛn ni ti mali ŋɔ maa yaa amicus curiae ŋɔ maa Naawuni yi che ka ti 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 addresses pali ya ka ti addresses maa. Supiɛlli lahibali m-bɔŋɔ. Closing closing one mini eh, finishing ones maa zaa Naawuni saɣi ti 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 nyɛli. Ti ni pun baŋ lala verdict maa din yɛn chaŋ shɛli ka di nyɛla di outcome maa din tooi overblow ti binshɛɣu kam a gba laa bo ka bini dee yɛn yɛri ni kaman related addresses Naawuni zuɣu ti ni pun naai yɛltɔɣa di zuɣu binshɛɣu kani yɛltɔɣa ŋɔ maa ti yɛn nyɛla di nasara ai nimmoo zuɣu ka ti nyɛ nasara ai ti ku nyɛ di nasara maa a ti so a ti so honorable ai an yɛli maa di zuɣu yaa di di yɛrila liɣiri yɛltɔɣa n nyɛli ariziki shɛli kam a ni yɛn niŋ ka ti nya bo bini n nyɛli bo bini hali di yɛn kɔhi nyin kɔhi ma ai ka ti laɣim liɣiri yaa ti laɣim liɣiri maa yaa ka ti zaŋ chaŋ ti compile final addresses maa a gbaala bo di tali maa yaa ti nyaŋ ba irregularities ti nyaŋ ba ka kana di verification without biometric ka ti nyaŋ ba nimaani bɛ a bi kpahi ni yɛri shɛm ka o yim yim ka ti yɛn piiri ba. A ni mali binshɛɣu kam ka di doya, man ninsal malila aʒia domin Nya ŋɔya, ŋɔdali. aʒia ŋuna zuŋɔ dali zuɣu ka ti bɔri ŋɔ. Ai, di zuɣu di kɔhaya ka ti zaŋ chaŋ ti bo yaa. A di yɛri lala. Eh? Chɛri kpaŋ maa maŋ ka ma man yɛla maa. Ka ŋɔya, ni zuŋɔ dali zuɣu ka ni bɔri. Aba. Nagɔri ŋɔ yi naai ka ti nya nasara. M paɣili. Ai, zuɣu lɛbigi ma, man n bi lahi bɔri ni n niŋ a A ni kuli yɛli ŋɔ yaa, man bi maai yɛn. Ti niŋ gbana zaa ti sabi naai. Din ku kpalim gu affidavit nim maa n ku guui ni ti ni ti niŋ ink nim niŋ li zaa n bala. A kai man ku lahi guhi yɛltɔɣa shɛli. Man ku lahi guhi yɛltɔɣa shɛli. Naanzuɣu. Shee n chaŋ nagɔri ŋɔ ni n ti naai Wurim bi ka zaa. yi wurim bi zaa yi bi naai bunzɔŋ ku ʒɛya maa. Ka kɔhi buhi maa bahi. Hali kpina la ni A kai. bi gala zaa a ni tooi kɔhiri zaa. A nyɛ gɔbnanti yaa som ya. A ŋmaya Naawuni zuɣu a ni kuli yɛli ma maa cha nyama su ŋmanila bɛ yɔ ku zaŋ amiliya kpɛri na la. Man yɛla yaa chɛ a so doya ti dila nasara maa. Ti yɛli ma la. Ti dila nasara maa. Nyama biɛɣuni biɛɣu asiba sakana ti diya. Tuma ni bɔri shɛli. Sakana asiba shɛli ti diya liɣiri maa. N ŋɔ kaman bɔra. Zuŋɔ dali so ka ti lee. Ka ni sa niŋdi maa. Ni wula ma pisi ya ni bonza ku di vi. Bonza ku di vi. Ai n ba ka n lan bɔri ni n baŋsa. A nyɛ kootu ŋɔ ban dee bi tooi nullify yɛltɔɣa ŋɔ. Ban dee bi nullify li. To president ŋɔ ŋuna nyɛ naa ma ban try ya. A di yɛri ma na. Naa ban try ya. Ai honorable ban try man ku mimi president. A bi niŋ saha o ni bahi puti injunction a zuɣu. Sakana asiba. La kara mi ka a nya maa. Sakana asiba. President ŋun dee ti puti injunction pa a zuɣu. Naa zuɣu m-bahi chira a bi da tirata nim pia a ku lan da. Wa! Di zuɣu asiba shi. Sakana ti. Tori tori naaya. Chicha gafara. Wule bala. Chicha mana yelvuna. Oi. Ba yelvuna kpɛm na. Eh to. Mahali. Ngwan ya. Ame kana sawo. La. No ku yirim ma. Oh oh. Ana ku paro. Eh bi ma eh exams yɛltɔɣa zuɣu ka n bɔri ni chaati. Oi. Ŋɔ no sa. Chaka n kara pa binyɛra ŋɔ ka a di. To ŋuna. To. Sai shi alaafee ka a kpɛma la. Eh alaafee. Na ti ku nya yɛŋɔ maa ti suhuri ni. La nyɛ na tuma bɛ wula. Na. Na na na. To eh alaafee ka n di n kpɛna ŋɔ maa. N ʒimi ka n dapali yi shikuru na to ka mi li lihi o ni chaŋ shikuru maa o bi yuugi ka lahi bala na ka n bɔhi o wula ka yi daŋ yiɣisibu laa zuɣu ka o yɛli ma ni di be ka bɛ chicha maa ni kana maa o yɛm ni o yɛn chaŋmi ti lihi talivizhin Mɛ bo n-be talivizhin ni ni bɛ ni be n-niŋdi bɛ kootu kootu yɛltɔɣa la din ka o chaŋ ni o ti lihi mɛ a kootu yɛltɔɣa lihibu ka nyin che shikuru bihi ni a wuhi ba ka chicha ka che shikuru bihi ni a wuhi ba ka chaŋ ni a ti lihiri kootu yɛltɔɣa ka yɛltɔɣa maa bɔbi ma pam mɛ a chicha nim maa yi kuli bi mi so amaa chicha ŋun pini ŋuna n fo ŋɔni ka o be ni kpe nti nyɛ o bɛni bɛ ka n yɛl o li din nyɛ ni kpɛna ŋɔ maa wai niŋ ŋɔ ka bi chɛ ka bi karo ka bi yɛli ya ni yɛli bo na yaa chɛm ka bi kari so ka ni mali hali biɛɣu a yi shɛba n yɛli maŋ zuŋ ka a yɛn ni mali hali biɛɣu maa Don bihi maa zuɣu ka bi kpabiti shikuru maa gba ka a yɛn chɛba ka chaŋ ti yuuni kootu yɛltɔɣa. Ka tɔ yoli m-bɔŋɔ, di zuɣu Naawuni zuɣu bɛ yɛn zoyi suhu domi ni bɔhi bia maa ŋun o chicha maa yuli ni chicha Mubarak. Bia maa ni chicha Mubarak. Ni chicha Mubaraki. Karimba kpee m-bala maa ni yɛli. Tɔ yɛli ma o, a yi bi yɛl o ka di ni nyɛla bihi ŋɔ maa yɛn kanna la shikuru ka o chɛ ba n-niŋ kilaasi maa ka chaŋ ti lihiri veggies maa, Naawuni zuɣu man mini o m-bala. N ku chɛ li, zama ka niŋ ti maa? Bɛ karimi ka zaŋ chaŋ zaŋ tabi chaŋ ti be kootu ni dariti ŋɔ maa bee ka laa? A yi bi kari a tooi miri ba ka ti di wahala ni bɛ karim kpe nyin chi jɛba lihiri yɛri ka lahi chaŋ ti lihiri ninliha. To yɛlimi o, a bi yɛl o Naawuni zuɣu ko ka ka n vihi ka di ti nyɛla lala yɛli ni to ni to tooi yɛli ka Naawuni kari ni ni tooi niŋ li. Dinzuɣu yɛlimi o, di saha ya ku ʒiya n kuliya. An kana ti gabi gabili sɔŋ ICT computer science Den of computer. Mr. Wumpe. Mr. Wumpe. Oh, Gamna. Oh, bisa mare. Mr. Wumpe. Nawe. Na ba nyene na nyene na kan ka zuɣu ŋɔ bɔɣu ba. Lala. Ti ku bɔla ti yɛn niŋ shɛm ka bihi maa niŋ ba. O paasi. Gafata. Nawe. Ka. Oi. Ka wula n-bala? Ayi so. Computers ICT kan na de n gbubi yuunda. Powa. Nawe. N bɔri ni nya ni shɛm prepare. Nyɛ ŋuna ti ku yɛn chɛla yɛlli kam ka bɔla Mavis bipuɣiŋ. A tiri ni o yu pahi o. Fa ka zaŋ tiri o. Alaafee o. Nawe, eh chɛ ka n bɔha na ti bɔha sɔhi maa mi sa bi tooi deei chaŋ shikuru ka di yɛn bɔ yaa mi a sa chaŋ shikuru sɔhi la bɛ? Sɔhi maa? N sa chaŋya. N sa ku paarimi ka bɛ call ma na yiŋa ni m paɣa maa ka alaafee. Nawe, sɔhi maa ka n sa ʒiya ka ba yɛli vuhi naa. Aba aba aba. Yɛli vuhi naa ka o deei o sa kana so amaa ni o deei o dapali n yi shikuru kana ka saha na bi paagi ka o bahi o ni wula ka o bi kana shikuru ni ka o yɛn ni Masa Mubarak sayilo ni bɛn labila ŋun yɛn kula yiŋ ti yuli kootu maa yɛltɔɣa maa ka bini maa muɣisi ma pam. Mɛ a bɛ ŋɔ yi zuɣu ka ti chani shikuru maa so wula ka o yɛn chaai ka kuli ni o ti yuli lala bini maa bini maa sa muɣisi ma ma yɛn niŋ ya o pahi n suɣulo ya mi ka afa maa ku saɣi niŋ lala di zuɣu o kuli ma Naawuni be so di nyɛ shɛli kam ni bola na ti yɛla ni hali mani naa kuli la yiŋ na ti yuli court case maa laa ka o sa yɛli ka n chɛ shikuru ka chaŋ ti yuuni verdicts. Sɔhi maa mani ni saɣiya man kɔŋ la yɛltɔɣa yɛra. Shee a paɣa ka alaafee. Naɣila sa nyɛ doo maa suhi o suhu sa yiɣisiya pam ka n yɛli ya a ya din kana shɛm maa n kuli na yisa pahi pahi o la suɣula ka lee yɛli o ya o kuli ma ya ni bɔla na ti yɛla domin ti chɛ kpee nya di bihi maa mi zuɣu ka bɛ zaŋ ti niŋ shikuru maa a gbaai ba so zuɣu ka n yɛri ŋuna ya chɛ ka n bɔla na ka ti kana ka ti nyɛla a paɣa a paɣa n ka alaafee. Oi! Ni wum yɛltɔɣali ŋɔ maa n suhu duɣiya pam. N zo n suɣilo. N suhu duɣiya pam. N zo n suɣilo. Maa mi. Wula ka ninsal paɣa ka alaafee ka o mali o zɔri ginda ka di ti nyɛla yi gindimi ŋmari ʒiri m-pari o. Naawuni zuɣu shɛli zuɣu n-naan chaŋ ti buhi o. Ku zo n suɣilo. Amaa n kuni maa. Zo n suɣilo. Ni ka ti chɛ ka a soodi lahi di yisiya m-pahi suɣilo a wumya. Paɣa ŋun yɛ kpam ŋɔ maa n gɛni niŋ kpam ŋɔ maa pam niŋ o bindirigu ŋɔ o wuli ka alaafee Di ti kuli dam kaman shinkaafa ŋubu ka di kuli nyɛla saɣim ŋɔ maa ka n dira. Naawuni zuɣu nyɛma m ba yɛli zuɣu na Naawuni zuɣu a ni nyɛma a ku nyɛma a mi nyɛma a yini o dundɔŋ ŋɔ ni Naawuni zuɣu n tiri jilima pam N tiri jilima pam. A tɛhi ni certificate maa n chaŋ mi ti dali. N chaŋla college. N chaŋla college n deei certificate maa ti zaŋ sɔŋ maa. Di zuɣu baa n-ka shikuru maa ni ni tooi yɛli ma yɛtɔɣ shɛli. Di baa n-kani. Wula ka a yɛn chani gindi saɣindi n yuli? Wula? N chɛ n-yɛri niriba ni n chɛla shikuru ka chani ti lihiri kootu yɛtɔɣa. Wula? A bia n-nyɛ zuɣu kpiŋlana, a bia n-nyɛ zuɣu kpiŋlana ka bɛ wuhir o ka o bi gbaara. Ka kana ti ŋmaai ʒiri maa, ka a gba bi baŋ a yɛn doli so shɛli n-deei n-vihiri zuɣu, ka chɛ n-saɣindi ninsal yuli ginda. Wula? Lihima viɛnyɛliŋga, lihima viɛnyɛliŋga, ka ninvuɣ jaajaa n-nyɛ ma. Ka daa liri mam na maa. N liri a maa. Ka daa yɛn bu ma mi. A yi liri ma, a yɛn bu ma mi. A yɛn bu ma mi. Lihima viɛnyɛla, man yaɣi ni ka di ti kana ti deei n ti yɛli ma yɛtɔɣa yoli n yaɣi li. A wumya ka a kpee nyɛ ma, lihima viɛnyɛla ka a kpee nyɛ ku mali ku wara di mini a shikuru maa zaa a wara nyin chaŋ ya ŋɔ Ghana zaa university nim ka kuna ka a kpee nyɛ ma. Dinzuɣu lihima viɛnyɛla a ni yɛri ka fo maa Ei! Naawuni taabu be pam. Ya ŋɔ zaa mi ma, n taabu be pam bi taara. Domin man yi taagi, di yi pala ashibiti ni, din ŋɔ jiran kowa ni n-nyɛ saamba. N taabu ni chani shɛm m-bala. Ashibiti yi bi muɣi, to amaa jiran kowa ni n-nyɛ saamba. Lihim ma. Naawuni zuɣu binshɛɣu ka a ku tooi niŋ ma. Binshɛɣu, a ku tooi niŋ binshɛɣu. To. Binshɛɣu ka a ku tooi niŋ ma. To. Di viɛla. Kunduŋ yi kum ka vuu barigi, kunduŋ yi bi kum, vuu ku barigi. Ni mali shɛli tira. Tɔŋ wumya, karachi, a karachi, bɛ nyiri vo nyɔŋ la karachi, ti bi nyarila karachi nima, nyiri dibili, bɛ nyiri nufu ŋɔ la, ti bi nyarila karachi nima, bɛ kpi ŋɔ, di ka a mi. Ti yɔrila shikuru fiisi maa ka gomnanti gba yɔriya. Dinzuɣu ti ku tooi ʒiya ka ti bihi chaŋ shikuru ka yi bi wuhi ba ka chaŋ ti lihirila kootu kootu yɛltɔɣa ka ti ku tooi yɛli, Naawuni ti ni yɛli li. Hali so yi ku yɛli li yaŋɔ maa ni yɛli li. Ka mali bi duɣim bee wula? A bi tiri bindirigu ŋɔ zaa doo bee bi duɣi ŋuna ku nyɛ ŋmani daɣiri. Hey, yiri. Kamna. Yaa yina. Taa pin sheet ni. Pin bo. Pin sheet. Pin sheets. Kootu maa yɛltɔɣa maa. O yi chaŋ ti lihi pin sheets. Kootu maa yɛltɔɣa maa. Ka kana ti piligi ti piligiri kuriganima. Bɔ ka a piligi kuriganim bɔra? Eh? Bina yila break kamar yɛ ka yɛ chaŋ kuna ti n ti bɔbi n di yɛn ti n ti n ti n ti n di naara bi labina. Ka bi yi break ka ka a kuna yiŋ ti bɔri bindirigu nana yiŋ bɔŋɔ bee jɔn maa maa yiŋ bɔŋɔ? Eh? A ni bin yi break ka a kuna na ti bo bindirigu yili ŋɔ maa ka n lee bɔra yɛn nana yiŋ bɔŋɔ bee jɔn maa maa yiŋ bɔŋɔ don ban zaŋ tabi be kootu ni m-bala. Ka bɛ yi break ka chaŋ ni bɛ ti di bindirigu maa, wula ka a bi doli ba chaŋ? Bɛ kuli pili bɛ kootu kootu ŋɔ yɛltɔɣa zaɣisi na kuli n-chaŋ tuma ni. Biɛɣu ne nyini lan ka tuun shɛli. N pahila chaŋ ti miigi a nina n-kpa TV. Yɛli maa nyɛri binshɛɣu di puuni. To a di ku yɛn naan nyɛri binshɛɣu di puuni, a ku tooi tumdi tuma ka bindirigu dibu saha paai ka yi bi di. Yi naan diri bindirigu nimaani, ka a chɛ yiŋ kundina, ka kpali nimaani diri bindirigu, ka baŋ ni tuun maŋa ka a tumdi maa. A mi ni bɔhi ka a na chaŋmi ti lihiri pin sheet. A bi lihiri affidavit. A lihirila pin sheet. A bi lihiri affidavit. Yi bi niŋ hankali, yi ni di wahala pam. Ka a bi tumdi gomnati tuun shɛli, ka gomnati din zaŋ tabi be m-be Ankara, Ankara ka bɛ maa pa ya ŋɔ, ka a chaŋ ti mirigi a nina kpa TV ni a nya bo, bo ka a ni wum nya? Ba maa niŋ maa, di nyɛ Ghana yɛltɔɣa maa, Ghana zaaha bɔri ni bɛ nya di ni yɛn niŋ shɛm. Ka Ghana zaa, n ni bɔhiri ma, m bi yɛn yɛli ka Ghana niri nya a, yaa tumla gomnati tuma. Goli la mi kpi ka a chaŋ shɛli polo ti deei yɔri. Goli la mi ku kpi ka chaŋ, a nya ma, man dɔɣi ŋɔ, a na mi nya ma ka n chaŋ ti lihiri TV. Bɛ ni ku pili, bɛ zaŋ tab chaŋ kootu ni n-niŋdi bimbɔŋɔ niŋdi bɔ. A na mi ku nya ma ka biɛɣu ne ka n yoogi TV bee n kala TV. A na mi nya ma ka n yooi TV ni n lihi nya yɛltɔɣa bɔ ka bɛ yɛra. Di pa shɛli a taba, a mini bɛn ku saɣi. Bɛ ni zaŋ taba m-be ka bɛ booni ba looyanim ni jaajinim maa, ka daa nyin di chihira, nyin di ku chihira ni a chaŋ shikuru n-gba ti lɛbi jaaji diri ka bɛ zaŋ keesi na ka a gba be n-dira. Bee a mini a taba a ni gari shɛba gba n-diri keesi maa. Zuzu ŋubiri n-nyɛ a nini. A ni di wahala pam, a ni di wahala pam, naɣila yɛtɔɣa ŋɔ maa a chɛli mi. Bee n-yiɣisiri a ba ni niŋdi binshɛɣu din ka a lihiri ka niŋda. A nya ba ka kuri be paati paati ni domin bɛ diri di puuni. Paati kpeen so bɛ ku tooi yɛli ŋɔ yuli kam bɛ yɛl o labisi n ka bi kɔre ni bɛ binshɛɣu. Man ka bi kɔre ni binshɛɣu. A chɛri a tuma ni bee a ne ka a yɛn nya laɣ shɛli ni hal ni goli ti kpi a kalinli di gari bi yɔri a bi mi nyin baŋ ma. Zima si chɛ ma, ma biriki ka bi yina ka a kuna yiŋ ni a ti di, labi nimaani ti di. A nini a yi yɛn nya shee kootu ŋɔ naai maa, a bi lee di yili ŋɔ bindirigu. Chɛ ma, a di bi doli ba kuni, a di bi doli ba kuni ti dira. Bɛ bɔhi ka a ni yi lihirila pishi, a bi lihiri a vi, a vi Ma ni guli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ sokam a ni guli yɛltɔɣa shɛli kootu yɛltɔɣa sokam zaa zaa kpalim bela di pa di naam ka sokam zaa naan bɔŋɔ ni shɛm ka ninsal chaŋ ti lihi bini ka kuna ka a ti ku nyɛ yaɣa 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 kaman A yɛn bahila yoli jama a bi chɛli lihibu a ni bahi yoli. Mr. Wumpin. Mbari. Ma alaafee ka a yaa boli ma boli. Nabe. Ma alaafee. Nabe. Ko yɛn de yɛn bola. Maa mi anda kana dindali maa ti de dima fiila maa ti daa muɣisi ma pam. Oh. Ka yɛn yɛn bola ka a kana ya ka di ti chaŋ ashibiti maa domin maa wata visiting hours maa di di paami na. N dala binyɛri shɛŋa ŋɔ yi ti chaŋ ti guugi di paɣa maa. Di zuɣu ka n ku bɔra. La, o yɛlimaŋli di na nyaɣisim zaa. To amaa din naɣ beni n ku tammi ka bɛ yɛl a maa. Ma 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 bi niŋ o transfer. Bɛ transfer o lan ka Tamale. Bɛ zaŋ o labisi Ankara ha, o be Accra, Komfo Anokye, Komfo Anokye Teaching Hospital. Doro maa niŋla nimmɔhi lala. Oi! N zuɣu n zuɣu biiya pam. Naawuni zuɣu n zuɣu biiya pam. Niŋ transfer labisi Ankara. Komfo Anokye Accra. Accra, Komfo Anokye. Mubarak, Komfo Anokye ma Kumasi ma. Accra nyɛla ni college. Yɛla maa bi yaɣi zuɣu biili. Naawuni zuɣu zuɣu biili n-chɛ ka n gabiri maa. N niŋgbuna n-duɣi Naawuni zuɣu din chɛ ka n ti gabiri a gabiri shɛli ni gabiri a ŋɔ maa. Mubarak, a mi m ma bia na o ka m na lahi be shikuru yiŋga. Yɛl shɛŋa beni a yi yaɣili di bi tu ni a niŋdi a gba a yi bi wum. A mi ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa. Ka daa m ba yɛli vuhi na. Foma, a ni yɛli ni Komfo Anokye Ankara maa, a mi wum ni Komfo Anokye be Ankara? Ka bɛ a ku yɛli yɛtɔɣa ka di bi do, di bi tam kalinli zuɣu, lala ka di di ti paara. A yɛrila Naawuni zuɣu ka ti baŋ ti yɛn ni yɛtɔɣa maa shɛm. Ka chɛ a ni mali goli a bi bɔri ma yɛlimaŋli yɛlibu yɛl shɛli din ti doli di nyaaŋa. Mubarak yi mini daalahichi. Mister Wumpini. Mubarak. Taɣila ni yɛra maa, a nini bi tiɣi ma. Ninsal paɣa ni ka alaafee ka o mali o zɔri ginda m-bɔri ti la ni o tooi. Daadam kam din tooi paagi o. Ka di ti nyɛla ŋ-ŋɔnim zaa. Ai! N kuli Tɔ din ŋuna ni paai yiŋ. Din nyɛ shɛli kam. Tɔ. Yabuna. Eh, bachiri. Tu alaafee. Alaafee. Eh, ni kana maa yaa. N lehimi ka di ŋmanila ti fɔŋ ŋɔ ni bɛ kuli pii ninvuɣ gahinda mini a nuu ti din be di puuni. To, bɛ mi vootibu ŋɔ maa, bɛ ni vooti li na ka zaŋ li chaŋ kootu ni ŋɔ maa, ti yi bi niŋ ka hankali ti buni pam ni chaŋ di zuɣu. Domi bɛ biɛhi pa yina mi zaya bɛ yi baŋ ni a zaŋ a suhu ga paati shɛli ka o yɛla ni paati maa ni ka o be. Ka kana ti yɛli ni bɛ ni be kootu maa bɛ bɔrila liɣiri ŋɔ ni yi tɔhi ka nasara kana. Bɛ mi chaŋ ti be luɣ shɛli polo ŋɔ maa yaa, so ku tooi lan zaŋ liɣiri bee nyin maŋmaŋ hankali, dom bɛn be nimaani bɛ gari sokam zaa hankali. Ghana zaa hankayanima bɛ ni dihi shɛb tabili, bɛ ni ka bɛ zaŋ chaŋ ti niŋ kootu maa ni maa. Dinzuɣu a yi zaŋ liɣiri ti ba bɛ je bɛ ni di bi tiɣi ka be di puuni maa. Dinzuɣu so yi ti kana ti yɛli a ŋun yɛn deei li ti bahi o yiŋ ŋɔ ni. A gbaani maa ni hali paati a yi be paati shɛli ni gba yi niriba bɛn kul lan tooi kana nti niŋ a fɔmbilim n-deeg a liɣiri chaŋ ti ti ka yi ni nasara beni. Lala. Ti ni vihiri maa, di ŋɔ maa zaa ti vihimi nyɛ li. Di zuɣu maa ni ʒiya ŋɔ paati bi kpɛhiri ma ni dɔn bi di di puuni. Lala. Maa ŋɔ paati kpɛmi ku niŋ ma n ku yɛn tu o mi zaa m-pirigi pa o ni ka ti va. Dɔn a bi dihiri ma, a bi bahiri n yiŋ ŋuni, m bihi shikuru fees a bi yɔra, mani n yɔri m bini. Dinzuɣu a chani ni a ti niŋ a raali ni a bi chana man firo ni. A gbaaya, di zuɣu kaman bi kpɛri di yɛla ni. Mari zuɣu ka ti yɛri yɛlimaŋli ŋɔ ka niriba je ti, ka yi ni jɛra n-nyɛ ti ni ti yɛrila yiriŋ. A ni nya yɛlimaŋli maa ka yɛli ka bɛ baŋ o, to o suhu yiɣisirimi bahiri a zuɣu. Dinzuɣu ku mira, ku mira ti ni gɔri ka yi bi gɔri ŋɔ a ti yi bi yɛl a li, a ti ni ti yɛn niŋ bi mali. Dinzuɣu so yi ti kana ti yɛl a ni a tim o liɣiri ka di nyɛla paati yɛltɔɣa, nyin ku mira, nyin bum o, kuli bum o ka yɛl o yaa ni bɛn be nimaani n-diri lala keesi ŋɔ maa, a gba bɔri ni a bihi chaŋla shikuru nti tooi ʒi nimaani Ka a be yiŋ ka mini a bia n-diri keesu ŋɔ, yɛlim o laa. Bɛ ŋariti yuui pam, shee ti niŋ hankali fo. A zaŋ a zuɣu vuli bini ŋɔ, a ku ku bukaata. Ti yaannim maa n-daa je shikuru maa, bɔzuɣu ka bɛ daa je? Tayiɣitali n-nyɛ li. Zubu, o ku zaŋ nuli ŋɔ bibibibibi n-deeg a suu ka yi ka chɛ a. Waa, ka tua pahi. Lihimi yili yi beni ka bibihi ku chaŋ shikuru nyaŋ bɛ ba pirinamdi bɛ ŋahiri maa. Bɛ lihiri ba la jɛra jɛra. Bɛ ni bi tiɣiri ba. Bɛ ni bi tiɣiri ba. Ma ti ni gomi ti niŋla vihigu ka baŋ di zaa. Dinzuɣu ku mira o ka yɛn kana ti tahi tibili ka yi. Man ʒemi ni ŋun kam zaa sa zaŋ o zuɣu vuli paati yɛltɔɣa ka n nya o ni chɛ ka o n ko chɛ mo bɔɣu zuɣu ka zaŋ hankali niŋ o. Din beni m-bala. Wa. Ti kuli. To. A ni sɔŋ tuma. Amin. Na. Zuŋɔ gbuna bi ka birigi gbuna ŋɔ ŋun ka kpɛna na ŋari a gba malila paati shɛli na n bɛ dan kiri n tɔrila ka di ti ba ee kamani ti mali n suhu paati ka ku tooi n kuligi niŋ li chɛma bɛ a sam ni doli to ni ti paŋ a liɣiri na nyin tum cham yi ah Gaya ti ʒini kuli ŋmaŋ o ʒi shɛŋa ka yaɣa miri gbuna ka bi leei o la duu la maa n yili cham o N call n doo maa. Ka o yi ni wula? O ya ni o be soli kanna. Di zuɣu ku niŋ suhuri ku. O yuya pam. Ku pahi. Amaa bisa ŋun pun bɔri ni yɛla mi a, ŋun dee kana ka bo ni o chihi. Ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a maa, di tu ni a ti ku o baŋ ni ti daa ŋmaar o mi ka o lihirila verdict maa. A wumya? O chihi, o yi chihi, to n yɛn deei laasani n-zaŋ chaŋ ti ti Asaa headmaster ka bɛ kari o tuma ni. Naɣila o zanimi, o ku zanimi ni kaman o tum taali. Daadam mi ŋ-ŋɔ a tum taali ka baŋ ni a tum taali, di ni tooi chani pam. Amaa ŋun dee niŋ karimbaani, to a ni nya binshɛɣu din yɛn niŋ duu maa ni. Man malibu ka ti bɔri ni laɣim, ka bɔri ni ti laɣim tab maa. Zuɣu ku niŋ suɣulo n kana. Nza wumbi. Wa a doo maa m-bala. Eh, kpɛm na, Mubarak. Daya. Kpɛm na. Oi. Eh, oi, ʒini ma. O ka a yula. Ʒini ma, ʒini ma. Mm, a a bi puhi naa. Antiri. Naa. Eh, alaafee ka ti bɔra maa. A mi ni kamani binshɛɣu kam yi ku chana di malila tariga. A gba yɛli binshɛŋa daa niŋda ka ti yɛla ka di ŋmanila kamani diɛma diɛma n-nyɛ li. Di mi nimmɔhi dali m-bɔŋɔ. Di zuɣu ka m bɔra maa. Ka chɛ binshɛɣu daa niŋda ka a bi tooi yɛri ma di yɛlimaŋmaŋli. Zuɣu di mi ni chaŋ ti paai shɛm maa, di paala kpalim kpaa maa. N lahi kaniya ni shɛli ka ti yɛn chɛ ka n ku bɔra ka a maŋmaŋ beni, di gba mi yɛn ni baai hɔhɔ ka mi piriya. M bi ŋmarila a noli. A ni diri fiila shɛli ŋɔ maa, di ŋmanila n na bi nya di ninneesim. A na bi nya di ninneesim? A ni tooi teei ni kaman dahin shɛli n daa ti bol a na ka a yɛli ma a paɣa ni ka alaafee shɛm, ka n ti yɛl a, Yaa chɛ ka ti chaŋ ti kaabu, ka a yɛli ma ni bɛ niŋ o transfer tahi. Iin, to nyama hal ni zuŋɔ bɛ na bi yihi o gba. To a nya o, din ka a na ku kpeeri kahigi maa, ʒiri maa ka a na ku ŋmari ŋɔ. Mr. Wumpini. Ɛɛn, a nya, a nya chief ni kana ŋɔ, yɛmaŋli maa be o sani. Man ni yuli n-nabi n yɛma ŋmari. Man lɛbila birigu. Ashe a chanimi ti yuundi kootu ŋɔ yɛtɔɣa, verdict, maa, ka yɛli ma ni a paɣa m-biɛra. Kaman bɛ mi ka ku pahiri a zuɣu, ai, nab o ni zaŋ n na nab. Nyama, Mr. Nkwe, foma, foma. N kpahim ma pam. Saha shɛli kam, kaman n yi lihiri a biɛhigu, di ŋmanila kaman, kaman a bi, a bi bɔri ni, ni kanna a sani maa. Saha shɛli kam. A bɔrila dimli n-niŋdi m mini a sunsuuni. Ka n yɛl a n yɛlimaŋli ni nyɛ shɛlikam, ka a bi bɔri ni a wum. Wula ka a booni ma ʒirila saha shɛlikam ka a booni ma ʒirila? Chief. Bisa Wumpini. Chief. Bisa Wumpini. A doo maa na kuri gba ni o saɣi o yɛltɔɣa maa dee. Dinzuɣu ka n ʒiya ŋɔ maa, a ni nyɛ ni kana kandi shɛli ŋɔ maa na. Ma yi chicha shɛli beni mi, yi malila karimbani. Bisa Wumpini. Chief. Bisa Wumpini. A nyɛ ma yaa ya ŋɔ ya ŋɔ zaa kɔbiga puuni yaa a yi kuli pu kɔbiga yi kuli bi zo ʒiri ka ku yɛn yɛli yɛlimaŋli pihiwɔi ŋɔ bɛn zaasa bi bɔrila n yɛla to a mi yi ti be biɛhigu puuni ka a yɛlimaŋli tooi chɛ ka kɔbiga puuni ka pihiwɔi bɔri a yɛla to bɛn kpalim pia maa ŋɔ nyin yi mali bɛ yɛla ni. Misa Mubarak o be pii maa ni. Daadam mi bɔra nyin be ka bo a malila liɣiri wula nyaa Naawuni zuɣu biɛhigu puuni ka ʒiiri galisa to vi dirili nyaa pa daadam nyaa. N dapali maa n-daa kuna ka yɛli ma ni bɛ chicha bi kana. Ka o bi kana ni iin ni o kana mi ni ka yɛli ni o yɛn kulimi ti lihi kootu bin deei bin zaŋ tabi biɛri ŋɔ maa to ka a chicha ka soli ni o chaŋ shikuru ni o ti wuhi shikuru bihi ka chɛ shikuru bihi maa wuhibu ka chaŋ ni o ti lihila kootu kootu yɛltɔɣa domi paati nim maa ka nyini daa zaŋ ti flag bearership maa ka nyini Bɛ mi ni zani ti ŋɔ maa ni bɛ lɛbi tiŋgbani zuɣulan ŋɔ maa. Bɛ ni chaŋ shikuru shɛli la tahili ka bɛ zani ŋɔ maa. Tinim bɛ ni chaŋ shikuru ka bɛ kari na ŋɔ ti tooi zani. Ka daa yɛn niŋ ti la zamba. Ti dapali maa ti ni bɔri ni bɛ kari ti paai bɛ ni be shɛli polo ŋɔ maa. Nyin chicha ŋɔ maa a yɛn niŋ ti la zamba. Ka n kana kpe ŋɔ ŋɔ. N ti piili tɔɣisa. Ka bolo na ka o ŋma ʒiri, a lahi mali ʒiri. Hey, ʒira nya, a nyɛ ti ʒiya ŋɔ maa bi niŋ hankali. N ko boli duu ŋɔ ni ka yi. A nyɛ ban ʒiya ŋɔ maa bi deeri karimba ni. A ku niŋ karimba a yɛn boli duu ŋɔ ni ka yi. Nyama n ŋɔya. O bia kana ti ŋma ʒiri. Ma, Bia ŋma ʒiri. hey, man bi so bi ŋma ʒiri. A mi binshɛɣu n yi kpɛrila ni nya. Chema. N yi kpɛrila ni nya. Ti ti kana ŋɔ maa, a chaŋ ka ti baŋ ti yɛn ni shɛm. N nabi zuɣu n zo na daa ŋmaala bini Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Nabi o ni zaŋ na ti ti ma dabiɛm gbahi ma, di zuɣu ku pahi n suɣulo. A yɛn chɛ ka a min o tahiri taba n nabi zuɣu yɛlli ni nya ti Naawuni zuɣu. Di bela o sani. Nyama, a man bɔri ni bɛ kar o la tuma ni. Shɛm kar o ni deeri la binshɛŋa din ka di baani ka o niŋdi maa. Chief, nyɛ niŋ o suɣulo. Shɛba bi kari tuma ni ka a niŋ hankali. N mi yɛn tahili, n ni tahi ni o yɛn niŋ hankali ka yɛn ni ti bo maligu ti li. Amaa yɛn ni karim bahiri yɛltɔɣa ŋɔ, Naawuni chɛ n-tahili yi hali ba zaa ka bɛ kari o tuma ni. Ba ŋɔ maa bi deeri karim bahiri. Wula ka n nyɛ bini ŋɔ ka bia nyɛ ka yɛli ka a labisi ʒiri n niŋ nol ni? Ka a labisi ʒiri niŋ nol ni? A daba la? Ka tuma nyɛ chɛ bi kara? Bee bi kara a ku niŋ hankali maa a mala karimbaani ka ninkura yɛri yɛltɔɣa ka a yɛri labisira ka a booni ma ʒiŋmarili. Zuŋuri n tariga n ku lahi pahi li. N po Naawuni zuɣu n ku lahi pahi li. Chief zom Naawuni. Misa ŋun pini dira jilima pam ka zɔra vi. Naawuni zuɣu dini pa a zuɣu yɛtɔɣa n-na chɛ ka bɛ karim o balibu tuma ni ka o niŋ hankali ka o taba ban beni o nyaaŋa yɛli n-ti yɛn chɛ shikuru bihi wuhibu ka lihiri ka o tu yɛtɔɣa ka bɛ di niŋ hankali. Yɛtɔɣa maa biɛrimi pam. A mali yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli lan bi yɛri zaa, niŋ suɣulo. Naawuni zuɣu a niŋ saha m-pɔhi ka na di ni yɛli luɣ shɛli ka ti ʒini ŋɔ maa ka di kani n-naan lipɔɔti o. Bɛ chaŋ ka ka ni bɛ lipɔɔti zuŋɔ. N-naan lipɔɔti a ka bɛ kara tuma ni mani n ya saha ni ni tooi niŋ laa. N kuliya. A mi deeri karimba. N suɣulo. N wa chief ŋuna. Dina ni kana ya. N wumya. Du na chɛ ka n zaŋ bini maa. Dabiɛm gbaai na ma maŋ maa. Yisi nya nimmoo ka n yɛra ma nyama. N daa ʒiya n guys maa n daa ʒiya a nyɛla ma maŋ a nyɛla o ni daa kana ti yɛli ni kan so sa zuŋɔ nyɛma a pɔi ka a ti yɛn paani da bin bali ŋɔ maa hali ka o yɛn ni shee ka ŋun ku zaŋ a tari head sa so n bɔri ti yɛn niŋ shɛli hali gba ni bɔri ka mo kpaai yiŋa ka ni lahi labi chaŋ ti pali din ka n di ku yɛn yɛla maa yɛlimaŋli Dahin shɛli ni daa kana ka a yɛli ma di yɛtɔɣa la, ka n yɛli ya ni chaŋ ti gbubi la, ka a bahi ma soli ni ni chaŋ maa. Yɛma ni daa chaŋ nimaani, n mi ni daa chaŋ, n daa yɛl o yiriŋ pam. O yɛli ma, A bi mali. N daa yɛl o yiriŋ pam, Naawuni zuɣu. Naba a bi mali. Ba ma saɣiŋgu yi ku mali saɣim malibu m-pala, di niŋ suɣilo. A ya bɛ yɛn niŋ shɛm yaa, man ni bɔri ni yi understand shɛm. Nyin a yi lan chaŋ o yi nya a o suhu yɛn yiɣisimi, di zuɣu nyin chɛla, amaa n chaŋ chɛ ka n zali a soli. Dama a nyɛ zuŋɔ din tariga hal ka Naawuni zuɣu m-pun na so ŋun nam ma, ka n ku lan chɛ shikuru ka chaŋ nti lihiri binshɛɣu bee n-chaŋ ti niŋ yɛtɔɣ shɛli din bi nya ma. Oi! O chɛ ka n zali a soli. Man gba daa bɔri ni n kpe bank maa nti nya ti laɣiri maa ka. Dabo, din na bɛ shɛm n baŋ tooi chaŋ. Ai di yaa n chani chaŋ ka di nyɛ shɛli la chɛ ka. Ti ʒii ŋɔ maa di dee alaafee ʒii ka ti ʒini maa domi ti nyami kamani ti yɛltɔɣa ŋɔ ni ku pili hali ni zuŋɔ di pam suhu bi doya tɔ ti mi ni bɔri kpamli ŋɔ maa ka bɔri tooni maa di dii paai ti bɔrila yuli ti yaɣi tuma ka ti bɔra tuma maa n-nyɛ binshɛɣu yi niŋda Ghana puuni. Ka a gba mali lahabali shɛli a ni yɛn wumda ka a suhu doya. Dini n-nyɛ zaŋ kpa ti kootu ŋɔ maa yɛtɔɣa. To mi ni yɛli ni kootu ŋɔ maa yɛtɔɣa ŋɔ maa, ɛɛ ti ni be kootu shɛli ŋɔ maa m bɔri ni sokam dihi tabili ni binshɛɣu n-kani nasara yɛn nyɛla ti dini. Bɔzuɣu ka yɛn yɛ binshɛɣu n-kani nasara yɛn nyɛla ti dini. Sɔhi maa bini sa ti ni sa kpe ka bɛ ti yɛli ni ti gban shɛŋa bi niŋ affidavit. Ka ti pun pari n-zani sɔhi maa n affidavit di zaa. Ka chɛ ka ka kpe. Pink sheets shɛŋa beni bɛ tamla di yɛla tuŋ gulungugu tamla zaa pink sheets ka ti zaŋ li sɔhi maa ka ti ʒiri zaa kpɛna. Di zuɣu man ni bɔri ni n yɛli yɛltɔɣa shɛli jɛji nim maa mi zaa ti sula jɛji jɛji dibaayɔbu ka bi su jɛji nima ata. Di zuɣu binshɛɣu ni bɔri ni n yɛli ya ka heihei yɛltɔɣa n nyɛli yi zaa zaŋmiya yi suhuri sɔŋ tiŋa ka baŋ ni lala yɛltɔɣa ŋɔ maa insha Allahu lala yɛltɔɣa maa di pala binshɛɣu din yɛn yiɣisi. A nya lawyer when we talk of the fundamentals of law ka shikuru ka ti ʒiya ŋɔ yi mi ni yɛn di yɛltɔɣa shɛli ŋɔ yi bi mi lala fiila ŋɔ maa. The law is dynamic. It can hit anybody at any time. Even sometimes you can you can even conjunct the whole situation. Di zuɣu ni bɔri shɛm chɛliya ka yi so doya di bɔnya so vuri bi bɔri ni yɛltɔɣa maa di ti niŋ conjuncture. Suri bo so vuri ku maai yi maŋa ka mi ni bɛ ti kuli lɛbigi dahin shɛli verdict maa ni lɛbigi ka ti di yɔhi. Zuɣu man ni ku mali yɛtɔɣa shɛli zaa m-bala, man lan ka yɛtɔɣa. N kamina ni ti sun ya suhukpeeni ni yi baŋ kaman yaa we are all in the highest court of the land. Di zuɣu nobody can adjudicate. A ku tooi pirim Domin di be court zuɣu n ka ti kpahi yaɣa niŋ yɛltɔɣa shɛli. We are all supposed to wait and we are still waiting. We are waiting, we are waiting on the waiting bench. Di zuɣu gbaai yɛn maŋa di chɛla ka so yɔhi ya. I want to be very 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 optimistic. Sokam gbahim o maŋa amaa binshɛɣu n kani. Ai, ti ni pun ti ni pun dim ma, amaa shili lee ku nya kul di chɛ ka so baŋ so so nyaya ka baŋ ni ti mali nasara ti bee ti ni di nasara. O nabi Naanda n-suhu binshɛɣu din zabiri ma ŋuna, a yi kana ti lihi ti yi chaŋ kuliga, ti bini tu ti halli teli ni boli bala. Ma bi baŋ yɛltɔɣa maa soli, ka a kana ti lihi pumpɔŋɔ ti lan chaŋ raadi ni ka kuli tiŋnim gba yɛn tu ti mi laa, ka bɔhiri ti ni bɔɣu bi tiri ti. A mi shiri ku ka a ti lihi man bi nya ti ni nyari binshɛɣu di puuni. Tinim mi ti nya nasara maa. Ceiling fan yilla baanjira ni ka TV and deck. Ma ni bɔri ni ti baŋ shɛm, ti ni dee bi di bini maa, naa zuɣu dunia ni lɛbi pili. Ni bɔri ni yi baŋ shɛm m-bala. Yɛltɔɣa ŋɔ maa di viɛla to amaa di pam nyɛla ʒilinsi yi bi mimi din chɛ ka yi yɛli lala maa. A ni nyɛ ti paati ŋɔ maa di ŋmanila kaman adiini. A yɛn bela di ni ka di to ka a beni ka di ti maha ka a beni ka di chilinda ka a be di ni. Honorable, ti niriba ti ma bihi maa ya maa bi bɔri ti vuri pam bɛ mi ni bɔri ti vuri ŋɔ maa a mi bɛ lan bɔri ti vuri ti. Bee ti gba timdi shini maa domi hal ni yɛri ŋɔ maa ban shɛla neen piɛla. Di zuɣu bɛ ni daa she neen piɛla maa kuna ka niŋ ka diri dari maa shɛm maa di cham ka ti ni yihi tahi maa. Di zuɣu ti ni bi mi ti yɛn niŋ shɛm. Honorable, Naawuni deei so ka chairman ni pun yɛli maa Naawuni zuɣu to dini n ʒimi declare ŋɔ din dee declare ka n dee pahi tiŋbɔŋɔ ni sani ka di lu. Naawuni zuɣu ti yɛn zaŋla kom mahima n-gili dab tamali zaa. Binshɛɣu n-kani Honorable. A dahi barika nyini ka ti mi ʒiya yuuna. So ba ni Petro ka a yɛli maa? Eh, Petro, ah, man, Honorable man baŋ binshɛɣu ni yɛri maa. Eh, m bo na ti yɛn zaŋla kom mahim, pure water, n-zaŋ gili yiŋ ŋɔ zaa n-dabili. Yi ti dabi, yi baŋ na ti ni n-dabili. Di doliya ni bɛ shɛri neen piɛla. Bɛ neen piɛla maa, di yɛn leela neen green green. Bee a bi baŋda din ti niŋ red go green. Di zuɣu yi ni yuli n-la ti asanzanim ban diriya fiila ŋɔ maa, ti yɛtɔɣa ka yi yɛn yuli ka doli paati maa. N ni kul lan bɔri ni n shi shɛli nyɛla n yi kpɛrila n yɛtɔɣa ŋɔ. A nya ti ni je kubu, ti mi je shintani. Domin ti ni bɔri ni ti gbibi Ghana maa, salo maa zuɣu ka ti bɔri ni ti gbibi Ghana maa. Di saha maa ti yi ku so bee ti yi chaŋ ti yiɣisi shintani ka lan gbibi ŋuni yaha. Nyama, di yi nya hal afanima, ti gariba afanima. Ti gariba afanima. Dali maa n ti daa chaŋla Kenya. N ti kpuɣi Kenya zaɣimiɣili maa n kana ka bɛ ti karim dalailinima dalailinima one point something. Ka a nya o ti ʒiri karim yaashini. One point binshɛɣu bahi bi zuɣu bini tooi lan ni. To mi n lan bɔri ni n lan kpaŋsi ya shɛm yi nyɛ Supreme Court shɛli ti ni chaŋ ti bɛ di ni ŋɔ maa ka yɛtɔɣ bihi ni ka ti chaŋ ti bɛ maa. Binshɛŋa beni ka n yɛli kpe yi pam beni yi ku baŋ ni bɔri binshɛɣu. Amaa Supreme Court din ŋuna ti yi kana ti lihi the original jurisdiction of the Supreme Court. The Supreme Court has the right to order and direct any other court. Di zuɣu Supreme Court ka bin bili n-nyɛli ti zaa ni doli li maa ti zaa doli li mi ka ti ni lee dihi tabili kamani ti ni gbubila jaajinim ŋɔ ti nuhi. N pun yɛliya yɛri nyɛla 6 against 3. N malila jaajinim dibaayɔbu ka mali jaajinim ata. Di ŋɔ maa ti dili maa honorable. To lala ka n bɔri ni yi zaa gbubi maa. Dinzuɣu so miri ka o ti challenge the verdict of the Supreme Court. Honorable. Honorable. Bole n-nyɛ Supreme ka bole n-nyɛ court. N tiɛha ni yɛn zaŋ kpɛ ŋɔ ni di ku gari class ŋɔ ni. Honorable. Dinzuɣu ni bɔri shɛm. Ti nasara nyɛla ti nasara. Baa ŋun mi gbubi kɔbili ŋun bi lan wara. N zoya n zaniya dali maa ni. Lihimiya dali maa ni bɛ ni daa deei bɛ ni daa bɔhiri ti niriba maa yɛtɔɣa kootu maa ni. Boot to boot, boot to boot, nyamiya ti ni daa taakiri ba shɛm. Domi bɛ daa zaŋmi ni shee bɛ nullify resource shɛŋa ka ti niriba maa yina nti yɛli wula yɛlila resource maa di nyɛla di bela vacuum place yɛ di zuɣu bɛ ku tooi nullify li n nini ni yi daa nyɛli ka daa bi daa nullify li ka ti zaŋ affidavit na ashee ba di affidavit maa gba bini ŋɔ mali ka bi chaŋ ti niŋli ka ti nyɛli n baŋli ka di nyɛla mali asamli maa affidavit ka bi zaŋ stamp bini ka ti nyɛli n gbaali Sudo bɛni nam sudo di zuɣu ti ni niŋ mi yɛltɔɣa shɛli bini ŋɔ ni ti yɛn yɛlli kaman ti je ni ti paligi suhu n ti yaɣi Irregularity shɛli bɛ ni ti zaŋ doli ti ni ni ti niŋ irregularities ŋɔ ka ban fa eh? Di zuɣu din beni nyɛla the Supreme Court is favoring us forever. Thank you. Thank you. Moving, moving forward. Ti ku yɛn move mi ka di pa ni so ku tooi taɣi ti. So din beni m-bala din ku beni nyɛla sokam fom o noli ka niŋ ka o bi mila binshɛɣu la. Ka suhupiɛlli maa paai ka ti zaa yina ti di ti suhupiɛlli. N tiɛha n ni lan yɛli ya pahi, n ku yɛn deei, n ku yɛn tiŋ ma n yɛmi shiri. N a maa yɛn shɛrila neen piɛla. You want to sew your neen piɛla in a dark, in a dark place. Di she neen piɛla ŋɔ ka so baŋ, shem zaŋ sɔɣi. Hin a yɛn di a maŋ lala, a bi yihiri zaandi ni sokam baŋ. Hin di che ka a gba neen piɛla ti niŋ neen green. A she a maarila a maŋa ka ku fo kaman a bɛ niŋ binshɛɣu ka dabisili maa ti paai ka a yina. To a ma din ka yɛn ma ku To a maari a maŋa a bi ko n tɛhiri n gba yuni gina to a bo ni a yuti nina ni nyini a maa maa ni bɔ a gba yu ka ta shibo nyini n bɔhi la bɔhigu a ni be FM station maa ni maa n yɛri paapaa ka di ŋmanila kaman bɛ bi yɔri yɛltɔɣa zuɣu ninkura do yinsi ka wum yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri maa to a nyɛ nyini yɛn bɔhimi a ba a ba a ba nyɛ ŋun su paati maa a ni diri wahala ti so a ba m-bala. Na bɔhimu bolo nya paati maa ni paati maa bolo nya nya ma bɔhi ko bɔhi ma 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 na so fo na nyine nyine na nyine nyine Wula bɔ ka a niŋ ba eh? Wula ka a yɛli ba Ai n kanimina ka n zo so boli ma dee foon zuɣu ka o lee yɛli ma ni yuŋ maa n ti saya be redio zuɣu n diri n yɛri yɛltɔɣa ni o suhu sa saɣim ya pam ka man yɛl o ai di chɛ a suhu saɣinda dama binshɛɣu ka n ni tooi niŋ ti ni ko n yɛli ti yɛrimi ka wula ka n yɛn yɛri yɛltɔɣa ka yɛn suhu deeri saɣinda ka n yɛl o maa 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 ti ni ŋuna shije so n ka yiŋɔ ka ti ni tooi ʒi redio zuɣu n yɛli yɛltɔɣa ka o tooi nya ti ka niŋ ti binshɛɣu di shee je ka yiŋɔ ka bɛ dii taɣi ma zali ni ban yɛn bu ma mi biɛri wum ma paa a kana ti paali ma Naawuni zuɣu naan bu zonim maa ka bɛ ti a ni naan bu ba lala ha Naawuni yu zonim ŋɔ. Yɛtɔɣ shɛŋa m-beni ka ti yɛri ya saha shɛli kam, ti mi bi wumdi li. A be redio zuɣu ka yɛri yɛtɔɣa ka di nyɛ yɛtɔɣ maŋa, sokam zaa sa so yɛn bela a zuɣu. Amaa a yɛn yɛli yɛtɔɣili ka di nyɛla paati yɛtɔɣa yin yɛri li ka turi yi banim taba, yi manim taba maa, dini m-bi viɛli maa. Don bin yɛla ka a tahiri ŋɔ maa, Naawuni zuɣu n di bi kana bɛ naan kuwa, binshɛɣu n di kani. Ka bɛ di shiri kuwa ka di nyɛla paati zuɣu ka bɛ kuwa, a yiŋnim di wumdi, wula ka bɛ yɛn yɛli? Chief, Abba, a ni kuli lihi ma shɛm ŋɔ, maa Duuma Naawuni kuli lihi m bi zaɣ yiŋga kam. A ni lihi ma, ŋuni n tooi ku zabi ma nimaani? Ma bi yino chaɣirila a kukoli, din ka a niŋ? Din ka a niŋ? Din, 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 Chief, lihi ma m bɔɣu ŋmaai mi. Hey, jimdi, chɛla, chɛla, m bi bɔri ni n nya a bɔɣu, zaŋmi a bɔɣu sɔŋ. Man je yɛtɔɣa. Ni zaŋ ni zaŋ a ŋmaligi zuɣu bee bɛ daa ku ku a. Yi be FM maa ni n-yɛri yɛtɔɣa ka di ŋmanila a ba paati n-nyɛ li. A mi n-yɛri ti so maa gba o bi mi a. Bee ka laa? A ku be FM maa zuɣu yɛra ka bɛ ni zaŋ a yaa yɛri yɛtɔɣa. Yɛtɔɣ suŋ dini ka yinim bɛ ku beni ka piya ni paati zuɣu yɛli yɛtɔɣa dini ka yi na mi ku yɛli ka ya ŋɔ viɛla. Dini m pala a yɛn gbaala so batu n gbaai so ma n so ma nyiri vɔɣu n meegi n niŋ ŋɔ laa ka yi be yɛra ka di tooi di tooi mali yɛtɔɣa. To a yi be FM zuɣu yɛra ka bɛ ni zaɣila kpaŋdi o maŋ maa, bɛ ni taɣi a zali ŋɔ maa bɛn wumdi li maa bi baa. Bɛ di kuwa baa n-kpi. Chief man di na yɛn tɔɣisi ba bɛ? A ku tooi tɔɣisi ba binshɛɣu bɛ yɛn bɔmi. Ma laa nyɛ ya ya ŋɔ. Laa nyɛ bipola maa yi ku nyɛ tiba laa ka yi niŋda. Yi shiri chanimi ka gbubi suhu. Chief ka bɛ zaɣ yinga kam ni tooi ʒini radio zuɣu n-di fiila. Bɛ zaɣ yinga kam bɛ ni tooi ʒini radio zuɣu n-di fiila. Ni m bi yɛn ni a ku tooi ʒini radio zuɣu amaa yɛlli ka hankali beni. A bɛ ku tooi ʒini radio zuɣu n-di fiila maa amaa bɛ tooi taɣi zali palli zuɣu bua. Bɛ tooi taɣi zali palli zuɣu m-bua. Di zuɣu man yɛri ya mi yi gba yi lahi ʒini FM maa ni ka di nyɛ a yɛn yɛlimi ti paati shɛli. Nyini baŋ maa ni yɛli yɛltɔɣ shɛli di turi shɛba banima. Bee di turi paati shɛli din kpalim maa, bɛ bi yɛrila a. A yɛrila a paati maa nini viɛla. Ti paati maa di nini viɛla ni nyɛ shɛli m-bɔŋɔ, ti di ŋ-ŋɔ ka ti yɛn niŋ, bee ti ni di naai maa ŋ-ŋɔ tuun viɛla ŋ-ŋɔ ka ti tumda. Bɛ ni ʒindi redio zuɣu n-yɛri yɛtɔɣ shɛli m-bala. N ni kpuɣi a zuɣusaa maa, man mi bi be n-ku a mi. Din pala n gba ni ku nyɛ ŋun ŋun ʒe n-gbaya yi zuɣu, bɛ daa ku bu m mina zaa. Ni paana maa bɛ zaa bi damdila tiŋa. To di wuhirimi ni so nya a kuli a ni yɛli a ba ni so n-nyɛ ma. Di ni pala ni nya a zuɣu ma bi naan ku a. Ai, binshɛɣu ni kani yihira bi naan ku a. Chief, bɛ so naan ku ti ai, ka a yi ni ʒiri ka ŋmani nyin boli ba, nyin boli ba ka bɛ kana yili ŋɔ. N boli A ni tooi ku boli ba, nyin boli ba ka bɛ kana yili ŋɔ. N boli ba ka bɛ kana yili. Naawuni zuɣu naan ku bɛ zaa yimba yimba. Hey, mini so bɛ n bia bɛla bɛ ni ka tari o ni labi so tapaŋa n dapali n bala. Bɛla a tɛha ni wula ka ka ʒiya yɛri maa. A dapali n bala. Ka che ka ka che ka o boli ba na. Ka ku che ka o boli o boli bɛ zaa na ki va yino yino dundɔŋ ŋɔ na. Maati hi kamna kamna. A wum o ni yɛri maa bee o ni yino kam ni o tooi kui zaa. N ba m mini ban dɔla bi ʒi sama chaɣ yi ti boli ba. Chɛm ti boli ba na. A yi malila noli pam, a kɔŋko maa di ka yɛn tooi niŋ, di ka yɛn tooi niŋ. Ka bɛ zaŋna bɛ faagi bahi na n-faagi a nyɛvili bahi ni bɛ zaŋna ti zaŋ sɔɣi ka a ʒiya mali noli. Ka a mali noli laaki niŋdi ka yiŋɔ ku biiri biɛɣu kam maa. So bi lahi mi ni so gari ma. Hey, zanima. Di sa, hey, hey, labi ya. Labi ya. Hey, hey, lama, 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 ya, labi ya. Labi ya. Yimiya. Hey, chebe, chebe, buli buyi, bubore so, chebe yi. Chebe, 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 chebe ya. Ku chɛ ka yisi ʒini. Chɛ ka garina ka ka kula yiŋa. Din bo gura naa ni ʒe fɛb zuɣu nyin di yɛri yɛtɔɣ shɛli din gari a yaa bee n-kuami din niŋ ka di ne zuɣu di di nyɛ yuun tuso bɛ naan kuwa bɛ di ko kuwa la ŋmiŋmiri ka so mi binshɛɣu din kuwa ka di nyɛ a noli n-kuwa ʒiɛhi ka di zibigu na ka a kuli Chief n-chaɣ di zibigi bɛ o. Yaa ʒiya ka di zibu ka a kuli a yi bin kuwa na ka n yɛra maa. Gonya tulim. Zuŋɔ ti ni yaa duɣiya ka di bi viɛla. Ai, man kana ni shop na de. Ai! Na a a a a a ya chaŋ de yi bini maa yulibu. Zuŋɔ di di ku chɛ bɛ a ni ti gɔhi taba. M mini ban kuli ʒiya lihiri li maa, wula ka ti deei bɛ yiɣisi bɛ bɔhiri ti ti jɛji maa yɛtɔɣa ka yi naan bɔri ni a yɛli ni ti jɛji maa o ʒi yɛtɔɣa? Lala. Mali a ŋma ʒiri, a nyirigi ka a tooi n yɛli ni o ʒi binshɛɣu. Ban ʒi maa bi be di puuni. O mi mi zuɣu ka o beni maa. Oi! Nyama, bɔhigu kam yi ku bɔhi ti niriba maa bɛ yɛn labisi li mi. Ban chɛ shɛli kam bɛ yi ku bɔhi di yɛla, bɛ yɛn yihi li mi na. Ban chɛ shɛli kam bɛ ni ku bɔhi di yɛla, bɛ yɛn yihi li mi na. Oi! Oi! Bere ka ti na yiɣisi ka n kuna yɛn di deei n-ti suui noli ka labi ma. Lala. Oi! Oh, wato pumpɔŋɔ bi chaŋ birido. Ee, ka. A gba kuna na ti Ee. Oi, bindirigu mi ka n zala. Oi, nyin dee yi bi chaŋ ti lihi li ka Ghana niri n-nya. Oi, Ghana niri mi n-nya. Ee, oi. Oi, Ghana niri n-nya. Oi, dima, dim ka lan labi ti yuli. Oi, ma. Ghana niri n-nya. Bɛ dɔɣi la Ghana ka a zooi Ghana. Nyama. Bee ka la, n bɔri liɣiri Ghana. A nya ti niriba ŋɔ maa, ti n-dee yi ku chɛ nyin tiba bee n-fa ti ma. Oi, di chɛ ka bɛ fa. Mɔni ma. Oi. Maa mɔni bɛ kam mɔni ma. Mɔni ma. Oi, dim ka labi. Oi. Jɛrim maa yaɣiya. Nyama. Ee. Bɛ ni ti labina ka nyin na, nyin na, nyin na bi naai ka chaŋ. Dim ka chaŋ. Oi. Ai, a niŋ nimmohi bɛ yɛn fan ya ka a jɛndi bi fan. Paɣa maa, n dim ka chaŋ. N zaba a Ghana zuɣu. Ee, jɛrim maa yaɣiya. Zaba a Ghana Bɛ niŋ zuɣu. ŋɔ maa. Oi. Ti ni ʒiya ŋɔ ti ni ni n tiɛha hali bɛ ban be din ni maa ti ni ni gbaɣi gari bɛ Abba Masta kai bin kana o bɛ mi kana an na wuhi ni a mini so yi kpe tabi ŋɔ maa. Oi. To a ku nya gba ba lee ti kpe tabi ŋɔ. Yaba n tiɛha di ka alaafee bɛ o a'a a ni niŋ niŋsim shɛli ŋɔ maa di tu ni a niŋ la A nya din zaya ŋɔ maa a ti bi baŋ din zaya maa Yɛlimaŋli mi a mi bi baŋ li bee o? N bi baŋ. Affidavit m-bɔŋɔ yaa, pink sheet mi m-bɔŋɔ. A bi baŋ li? Ya affidavit m-bɔŋɔ yaa, pink sheet mi m-bɔŋɔ. A yi di ka a lahi labi. Ma nyin chɛla laɣiri bɔbu. ka chaŋ ti yuuni kootu doo ka bɛ ti chaŋ dibu ka a gba kuna ni a ti di a bomi sɔŋ ka kuna dibu to dima a yi ŋub affidavit yaa ka zaŋ pin sheet yaa n luɣisi a nyina. Kaman man bi tɛhi ni ninsal mini o dim ni tooi be. Ashe ninsal mini o dim ni tooi ku be. N dim zaɣ titali n-ku nya a zuŋɔ ka Ka a baŋ ni. nya n dim, a nya n dim, a ni kuli nya n dim n-ʒiya kpibinli ŋɔ maa. A bi nya dina, a ni nya takahidiri zunzun ŋubira din gara. Ti ni daa ku kpaɣi Abdel Fattah shikuru yɛltɔɣa ka a zaŋ chaŋ ti paagi o, wula ka o daa niŋ? Ya vi buɣi o daa diha? O daa bela duu ka yɛli ni bɛ yɛli maa ni o kani doo ka fɔŋ ŋɔ ni, fɔŋ ŋɔ bɛ ni kuli yirina n-ʒiinda paati paati ʒiin a na mi n-nya ma di puuni. Yaa a na mi n-nya ma paati ni? Kootu maa yɛltɔɣa bɛ ni gbubi li yuma ka ʒi maa, a na mi nyaɣi yaa naŋgbani n-diri fiila. Ka fɔŋ ŋɔ ni paɣa ŋuni n-gari ma ni bi be di puuni, fɔŋ ŋɔ ni paɣa so gari ma. Ka a nya a ka diri zunzum ŋ-ŋubira, o ni daa shiri ku tum a biɛrim shɛli ka do duu ka yɛn ni o kani. Bɛ o ka gumbili ŋɔ gbuni, a ti chirigi o ni o loori, o di dirila fiila ka o gbaagi o loori gilaasi n-wuɣi zuɣusaa. Ya n-wuɣi zuɣusaa. O daa bi nyɛla a ʒee ka wuɣi maa, ka ti o yɛl o diriba ni o zaŋm o guui bɛ o ka kahi diri zunzum ŋubira ka kana na dima, dima, dima. A lala ta chaŋ ka chɛ ma. Di zaaha di nya a ko maa di niŋsim ka a niŋ ŋɔ. A ku chaŋ ti zaŋ so na ka bi gurigira a maŋa, n ŋɔ maa ka o yɛn ti a. Man niŋ niŋ am hali ka di ti wum ma. Ka n chɛ a ni a nya a maŋmaŋ tuma, to a maŋmaŋ tuma ka a pa nyari maa. A bi paɣ a nuhi ka zali ʒiya. A di paɣ a nuu maa, a bi timdi mi. A ni paɣ a nuhi maa, a nuhi bi zali ʒiya ka a nuhi kuugi. Ya ka a nuhi kuugi, ka a na mi paɣi ka zali ʒiya. Boya. Na, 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 na. Kama saba. O, o ŋmaligiya pumpɔŋɔ. Oi, o ŋmaligiya. Eh. Na zo meri boro. Ai, master o ŋmaligi o be duu, o lihirila pishi. O be duu? Eh, o tuma yɛltɔɣa maa. O be duu lihira? Eh, master. Sokam.